abantu basemakhaya kodwa indlela abacinga ngayo yeyi iyabhida mani, senditsho. Bangabantu ekufuneka uqale uyazi uba bangabantu abanjani noxa baza kubhida ngosowubazi. Abantu baphaa ungathi ngoku basizela abe nemibuzo why umsizela. Like umzekelo kukhona loo nto urhalela umenzela yona, ufumanise uba akayithathanga ngeli hlobo wena uba uyamcingela, athathe ngento uba umenza inkedama, uthathe ngendlela ongayaziyo. Zama ukuthi phaya emakhaya umzekelo uyabona abantu baphana baqeshe iintente nezitulo zonke ezaa nto xa kwenzeka loo nto leyo azawuyenza umntu, noba ngumgidi, noba ngumtshato, noba ngumngcwabo, noba yintoni nje eqonda uba izawufuna abantu abaninzi. Abanye ufumanisa abafikeleleki nakwezo ntente, uyabona, but uzawunyanzelisa ke kunyanzeleka ayifune loo ntente. Omnye uzawubhatala ngegranti okanye loo ndlela azawukwenza ngayo. But if unganemali okanye ndinganemali eninzi ndicele nje bahlale umhlaba phaa because umhlaba emakhaya sowukhona mos. Ndakhe ile nto iholo, ndakhe iholo, i-community hall, and then ndifakele nezitulo ndithi kubahlali into ezakwenzeka ke ndizawusebenzisa elo holo. Umntu unesingcwabo angalisebenzisa noba ngumgidi noba ngumtshato, loo event anayo aqondayo uba izawudinga intente, senditsho, angalisebenzisa elo holo, uyabona, for izitulo. Ndiyakuxelela abantu basemakhaya bangave bakubhide. Into ongasoyive wena, ungeva abantu besithi mna ndithini, sekutheni ngoku ndizawungcwaba umntu wam eholweni, andinawukwazi ungcwaba umntu eholweni, akanayithanda loo nto leyo, xa benozawungcwatyelwa eholweni ubani, sekutheni ngoku azawungcwatywa. Athethe nje izinto oqondayo uba eyi, khange uzicinge uba kuzawufikelelwa apha. Omnye xa ezokolusa ezawufuna umgidi, andinawukwazi ndithi ndiqala ukolusa umntanam, sekutheni ngoku ezawukwenzelwa eholweni ntonto. Omnye andinothi nditshata, athethe nje senditsho izinto nje oqonda uba awuzi-andastendi noba ziyi-culture okanye yi-tradition okanye yintoni, awuyazi noba ile nto ihamba nengqondo, indlela ocinga awuyazi. And then nezinto azithethayo izinto azinanto oqondayo uba ziyabambeka, oqondayo uba ziyavakala. Ndizama ukuthi abantu baphana noba ungathi urhalela ubenzela into funeka uyazi, okanye urhalela umenzela into funeka uyazi uba angakujikela akubuze imibuzo oqonda uba awuzukwazi ke ngoku uyiphendula le. Bayakuthanda ufuna usebenzisa into ze-culture nee-tradition kodwa kwixesha elininzi ufumanise uba ezinye izinto ayikho applicable le nto, but uyayifuna nje uyifaka ngeli hlobo ayithetha ngalo. Into abangase bayenze ungava qha wena kuthiwa ezaa zitulo zikwelaa holo ziyabolekwa because ezi zitulo eziya bazawube bezifuna bona. Emveni koko bawuqhuba izinto emizini yabo, basaqesha ezaa ntente wawuqonda uba elo holo lakho lingaphela lime phaa lodwa. Endaweni yaloo nto leyo ingase libolekwe ngabantu baseZioni qha uve kuthiwa hayi kukhal' igugu kulo. Sharp.